kaisa post belai keno viral angri tongo obokei roman script by tumuno amjongmani jorawo shika hingkei case masarai hnei obotamo angsi uhani bubagra norok ani yakuni hadui shufan krei hnei tiprasar no hunmani deklai lamsugo haino hai khapuni tripuri dakhultei bukhuro kaisa post belai keno viral angri tongo jengbe bak no sawi mano angke huno u post fake tumuno fake yang kangke hapangni simin notice ongkhor khamung paper cutting kokborok by roman script by suika hangkei case masanai hni siminse porilai tongo pheba kebo abnorugui jeng kebo chetharinai jaya abongkha ang sai wansugo jengno jesek mansak sekelgui tongnani bagui sakao tongnai siminya reporters rokbo gadal jak tongo jeng kesamlai bumarongno jeng rugui nai khangkei sawimano chini kebo reporter kri chini paper bo kri paper o je suimani abono kirilai chini lukurok thor kirilayo tamni bagui hingkei paper ni bisingtino hase tripura koplung uskani mulok kok busawo abono chini lukurok ke pore lai thor ungui tongo obo tabuni siminya u policy no tabuni simin thingya chini chuchu yong ni sakarok ni simino u policy thungui phayo news cutting ni bisingtei sikri sokrok khlai tola singklunani bagui chaitogo phiaba tabuk 2020-26 engkha a policy no kwbangma lukurok bujia tongo u line by gadalai tongnai rok masamaknei bisingni policy no sawimano reporters rokni bisingtei tamo khlaina nai abo 1980 dangani jorani kokbuya 1990 ni jora obo 2000 ni jora obo opte hai khlaina policy thungthungu tamni bagi hingkei mantri minister musung phano khlaimanya borok jonosadharoni supporter nango jonosadharon no bukha methebnai rok hingkei specially reporters hunjangnai rok no khlaio phiaba bangla bai no 15-20 bosor hingkei chini tiprasa media khlai tongnai rok borok sawimano u policy kolomer shakti bopte ke metheb bopte ke mothor mogos dulai kolom bai khlaimani kcham reporter rok sawimano abuni bagi tripuri khorang srai sanai hastini lukurokno tei chrai rokno bo aino amjongma thayo achongna bagi thangnai rokno srai sana musungo opte hai kokborok roman script by tumuno suika hangke case nai ni paper cutting ni bisingtei sajak phano narak takridi roman script by no amjok mano rui phaidi kubi no a paper ni cutting kubi no ngi tongkha hingke angbo khoroksa tiprasa ni thui ani sagobo tongo ni kaisa choba khlai phaidi tumuno narak case masa khangke hasti tiprasa ni tiprasa rok asogui tongla bhasha andolan bomnohun thangrai rok kaham khlaino sawimano ani musung tui ang suinai aw tumuno nung hindi bai suina musung khang ke hindi bai suidi bangla bai suina musung khang ke bangla bai suidi phiaba nini choice roman script tong khang ke roman script bai phano suidi Buskang zorawo chini ring sirnai rok amjongma zorawo kokborok roman script by suimeni zorawo sabo loge tong chini tripuri khorani comment box o comment khlaidi tei jesek mansak chini u awai mungno bebak ring sirnai rok ni thani sogoiridi tei haste tripurani tam ksa kormo khrang bebak neta hunjanai rok ni thani bo tinini u mangpli share khaijabadi ni haste tripurani lukurok no bo ang koboknai tei neroni wan chumung buskang ni exam no tuyui bahai neroni wan chumung chini comment box o bo khairoi kisa comment khlaidi norok nai tongo tripuri khorang